ki nou pou apel li le Best Loser Seats. E mo bizin dir ki dan bann ka extrem, le sis kapav ariv evantielman ziska 10 siez. E mo redir, se dan bann ka extrem. Sinon, mo kapav dir dan laplipar de ka ki finn ena, dayer, kan nou get lepase, e seki kapav dir previzib, me pa neseserman tou kiksoz ki ariv dapre seki nou panse, me nou kapav dir petet dan preske tou le ka, li pou sis siez. Le nomb par parti ou alians ki pou determine ankor enn fwa par lakomision elektoral, me se touzour bann leaders, bann parti ou alians konserne ki pou swazir kisannla pou nome pou okip sa bann siez de Best Loser la. Alor, kouma pou swazir sa? Dan ki lalis pou swazir sa? Ou kapav swazir sa parmi bann kandida ki pa finn eli sou le first past the post system, e osi bann kandida ki lor lalis de proportional representation ki napa finn nome. Donk, le sistem de Best Loser, kouma li ete aktielman, li pou nepli existe. Me bann siez de Best Loser ki nou pe propoze, li pou donn laposibilite pou asir enn reprezantativite adekwat de nou sosiete arkansiel a Lasanble Nasional. Mo pena okenn dout ki bann leaders de bann parti, zot pou asim zot responsabilite, kan zot pou apele a dezign bann dimoun ki pou okip bann siez adisionel. Sa, li pou aport enn demokratizasion de nou sistem politik pou bann ti parti kapav reprezante a Lasanble Nasional.